Danki pa keda ku nos i nos ta kontinuá ku mas informe di Kòrsou. Den siman ku ta tras di lomba, Partido par a organisá su promé anochi ku a trata e tema di dekolonisiashon. Esaki sigur ta yuda pa e formashon pa próksimo elekshon di akuerdo ku parlamentario di par, Quincy Girigori. Bon, ta asina ku bèrdat nos a kuminsá un serie di seshon yama Mi Ke Sa. E promé Mi Ke Sa eigentlik ta di dos seshon riba un grupo di temanan ku nos ta atendé den komunidat ku ta biba. E promé tema ku nos a atendé ta e tema di matrimonio entre personanan di mesun sekso. Pero mi ke ta ta un forma ku nos a invitá vários profeshonal riba sierto temanan pa huntu ku komunidat nos por debatí komo frakshon riba temanan i asina nos por forma un punto di salida habrí i hasi nos ròl komo representantenan di komunidat mas mihó, esta komo frakshon di par. Lógikamente esaki tin di haber tambe ku kon bo ta hasi bo trabou komo partido. Ta importante pa bo tuma bo ròl di representante di pueblo na serio i pa bo por hasi esei bo mester por duna informashon na komunidat, skucha bèk di komunidat pa asina bo por representá nan korektamente. A hasi un inventarisashon kaba di e informashon kolektá. Girigori ta sigui bisa ku no ta ekskluí ku esaki por tin un parti dos. Sí, mi tin ku bisa ku riba e tema di dekolonisashon, por ehèmpel, nos a skucha e Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat. Ma mi tin ku bisa ku nan presentashon tabata great. Nos a skucha tambe e parti legal di otro banda di señor Etienne Eis. I mi por bisa ku e drive esta pa Kòrsou por tuma un posishon muchu mas konsiente den su desaroyo riba plataformanan internashonal ta un drive ku frakshon di par ta kere den dje. I frakshon di par komo tal por a haña dus puntonan hopi komun ku e fundashon pa ku e esfuerso pa Kòrsou hasi uso mas mihó di nos posishon den Reino pa influenshá nos posishon internashonal. Anto esei ta un tema ku nos ku e fundashon por a tene man hopi fuerte. Mi tin ku bisa ku por ehèmpel kiko ta e ròl ku Kòrsou ta tuma den tratadonan internashonal, kiko ta e ròl aktivo ku nos ta hunga den posishonamentu di Reino riba temanan ku no solamente tin di haber ku nos, pero tin di haber ku mundu. Nos ròl den, por ehèmpel, Komité Olímpiko Internashonal, den Karibe, den World Health Organization, tur esakinan ta temanan eigenlik ku a bini dilanti den kuadro di kiko ta e posishon di Kòrsou komo parti di Reino den Nashonnan Uní. I mi tin ku bisa ku el a lanta hopi un sentido di satisfakshon hopi grandi i a duna frakshon di par sierto tarea pa bo sigui traha riba dje pa momento ku e tema di dekolonisashon aki bolbe subi agenda di Parlamento di Kòrsou. Tambe Girigori ta sigui bisa ku e intenshon ta pa kada luna tin un anochi informativo. No na e sede so, pero huntu ku komunidat. Sigur lo bai tin dos, un di dos i por ta di tres parti riba e tema no direktamente di dekolonisashon so, pero si kon Kòrsou ta posishoná su mes pa ku plataformanan internashonal. Pa nos ta hopi importante Kòrsou su ròl den Reino. Pues por ehèmpel un tema ta bin dilanti den e seshon aki ta e défisit demokrátiko den Reino, kon pa nos por traha na ta mas partnernan igual den Reino. Pero manera mi a bisa tambe un otro tema ku nos tin ku atendé ta Kòrsou su relashon ku aliadonan internashonal. Por ehèmpel nos relashon ku Karibe, nos relashon ku Venezuela, nos relashon ku Europa, kon pa nos por hasi hasi mas uso dje relashonnan aki pa desaroyo di nos komo pais Kòrsou. Pues sigur for di trempan eigenlijk nos tabata sa ku e tema di dekolonisashon aki lo bai hiba na e siguiente pasonan pa kon Kòrsou tin ku bai posishoná su mes den su relashon pa ku otro paisnan rondó di nos. Manera bo bisa, Karibe, ex Antia, Reino, Europa, pues kon pa nos komo pais por hasi mihó uso di esaki pa desaroyo di nos mes pueblo. Sí, sigur. E intencion ta pa tur luna tin un sesion habri asina aki, ma y mi tin cu bisa cu nan lo no keda sigur solamente na sede di par, nos a cuminsa eynan, pero e intencion ta pa participa hunto cu pueblo, meimei di pueblo, meimei di comunidad, por tin mas di e sesionnan aki di Mikesa. I pa terminá, nos a puntra Girigori si e informashon ku nos tin ta kuadra ku bèrdat, si e ta e kandidato pa e próksimo lider polítiko di Partido par. Loke mi por bisa ta ku señor Rhuggenaath a informá ku e lo no bai partisipá na un siguiente elekshon. Esei a nifiká lógikamente ku den partido ya kaba a kuminsá kòmbersashonnan pa prepará pa un eskoho di un lider polítiko nobo na tempu. Esei ta nifiká ku ta awor ke tin ta por lugá. Pero mi tin ku bisa ku tin vários persona den par ku tin e kalidatnan di liderazgo pa por tuma e posishon di lider polítiko nobo. Dus ami ta un di nan, un dje hóbennan ku a wòrdu prepará ku lo por ta esaki. Dus loke mi por bisa simplemente ta ku mi ta konvensí ku liderazgo polítiko di par lo ta den bon man, sigur den sesio di trabou ku señor Rhuggenaath a hasi pa prepará vários lider hóben pa por tuma over. Kambiando di tema, djabièrnè último a tuma lugá e desvelo di e bòrchi den kuadro di fase tres di konstrukshon di área di rekreashon Marie Pampun. Esaki a keda hasí pa Minister di Desaroyo Ekonómiko, Ruisandro Seintje, Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, Charles Cooper, Minister enkargá ku Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, Dorothy Pietersz-Janga, i Direktor Ahunto di Ofisina di Turismo di Kòrsou, CTB, Hugo Clarinda. Komo parti di e terser fase di e proyekto lo enfoká riba lo siguiente, Diferente fasilidat pa rekreo i deporte manera entre otro un playa ku diferente palapa, diferente posibilidat pa mucha i hóbennan por hunga i dibertí, un área pa fitness den airu liber, un pir, posibilidat pa hasi beach volleyball, tres kiosko, diferente banki, áreanan pa piknik, edifisio pa tualèt, landscaping, iluminashon, protekshon di kosta i tambe e infrastruktura nesesario pa awa i koriente. Dutch Caribbean TV tabata presente i a traha e siguiente reportahe. Ayera a tuma lugá entrega di premio di pintura organisá pa restaurant Golden Flower, mihó konosí komo Luna Park. Mas ku ochenta pintura a ser entregá i tur partisipante a risibí un premio di nan esfuerso hasí. Interesante ta pa ku e pinturanan por keda na e sitio pa ser bendí i ta bai riba un website komo eksibishon. Propietaria di e restorant, Roxanne Feng, a bin ta traha inkansabel na e restorant ganando kurason di kada un kliente i di e manera aki kier a demostrá su apresio pa e pueblo di Kòrsou. Ganadornan a risibí un suma di 1500 florin i tambe bònnan pa hasi uso den restorant meskos ku tur ku a partisipá. Dutch Caribbean TV a traha e siguiente reportahe. Nos ta para aki den restaurant Golden Flower riba Caracas Bay ku resientemente a habri su porta i pa e okashon aki e propietario Roxanne a organisá un kompetensia di pintura. Manera bo san por a mira den e videonan ku nos tin kaba, tantu pintura tabata tin i tabata un atardi masha plasentero ku un propietario sumamente emoshoná, hopi kontentu ku e komunidat di Kòrsou i ku kier a duna bèk di su kurason. Mi ta laga boso ku e reportahe. parti di Wardakosta Kòrsou nos a risibí e siguiente informashon. Ayera mainta alrededor di dies or e Sentro di Reskate di Wardakosta, RCC, a risibí un petishon pa asistensia di kuerpo di bombero ku na e momentu ei tabata na Parke Sint Christoffel pa un aksidente. Nan ta tin mester di ayudo pa baha un señora lokal di 38 aña ku a heridá su rudia ora e tabata kas na e tòp di e seru. Mesora a saka e helikòpter AW 139 di Wardakosta pa bai yuda baha e señora aki. Bou di direkshon di un di e park rangers di Parke Christoffel, a lokalisá e dama anto a his'é den helikòpter i hib'é e punto di sosten di Wardakosta na Hato, unda un ambulans tabata wardando. Televidente oyente esaki tabata nos informenan pa awe di Kòrsou. Nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos regresá mas informe. Keda ku nos.